jaba sapunika. Puniki jebos. Jujur pacang mamargi ka segara. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa, maka sinareng sami wantah asapunika sampun katur srika Ida Brahmana. Caritané puniki nénten ja wénten tios, wantah katur anggén nglinggihin yasa kerti puturan. Ida Empu Kuturan wantah madué yasa kerti linuwih nadak jagat Bali. Jam 12 jalan. Lihat aja, lihat aja. Sing ada ngenah ya. Titiang nunas ngiring sareng sami mundut tur ngamargiang. Tutur Ida wantah patut mundut sareng sami anggén ngajegang Baliné mangda prasida ajeg tur wesik. Inggih sané mangkin gitané puniki jagi puputang titiang jatos iriki. Maka sinepuput ngiring sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Satiosan ring punika, napi ja sané marupa becik. Sané sampun kamargiang olih sektané sareng sami. Sambil tur margiang sareng sami. Raris sapunapi sané mangkin pidabdab iraga iriki sareng sami ring jagat Baliné? Punika raris kamargiang mangda pangastawa yukti jangkep. Mangda yukti paripurna sajeroning astawa Hyang Maha Kawi. Ring sampuné tilem ingsun. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Napi té sané aturang titiang diwawu, raris titiang nyelehin. Nika wénten gelar luwih. Punika sayuwakti sujati unteng ajaran agama sané mautama pisan. Kamargiang Siwa Sidanta. Punika sami ring sekte Siwa Sidanta wantah sampun kamargiang. Mangkin Inggih, titiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami ngiring mangkin punika margiang mangda prasida mamargiang. Kanggén ngajegang maagama. Punika wantah sarana sané kaanggén ngajegang pinaka agamané iriki ring Bali. Mangda Apa tuh ada sama 50? Sekawan ya. Udah, udah. Wantah pangastutin titiang, dumugi ja iraga sareng sami nénten kantun mrebat sareng buah. Canang sari, sari, buang kali berang. Inggih, Ida Dané sareng sami sané mangkin titiang jagi nglaksanayang wantah agama. dané sareng sami uning wantah agamané punika wénten tetiga. Wantah sané kapertama, kawasanin upakara. Raris solah sadu pamudi. Sané kaping kalih marupa parisolah sadu budi. Tatua sané kaping untat. Tur wantah agamané sané kaping tiga marupa tatua. Kamargiang krama sami. Wantah agamané punika wantah sami patut kamargiang olih kramané. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi ngatehang ring sajeroning krama. Mangda cita ngejak kanti. Raris sapunapi antuk mangda kramané sida ngejap sané mawastu santi jagadhita. Mangda sida ngejap sané mawastu santi, patut minakadi raga negekang ngamel sané mawastu. Raris tiosan ring resané punika wénten sané mawastu awig-awig sané mangda sida kaamel tegekang olih kramané mangda sareng sami. Patut pundut krama sami. Saluiring krama nénten wénten luput wantah patut mundut awig-awig. Raris punapi antuk pidabdabnyané mangda sami kramané sida rahajeng rahayu. Pundut ring krama. wantah sané patut kamargiang. Tri Tegaran sané kaping ajeng marupa parahyangan para déwatané sami. Boleh ada saat kan? Tri Tegaran selanturnyané wénten sané mawasta parahyangan lan pawongan. Désa Dalem. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, pura puseh, pura désa, lan pura dalem sané daptayang titiang diwawu. Kahyangan tiga kawastane. Raris purane punika makasami kawasanin kahyangan tiga. Punika patut wangunan. Kahyangan tiga punika wantah patut kawangun olih kramane sami. Napi malih ring saluiring genah kramane sami patut nangun pinaka kahyangan. Nah. Punika maka Yén irgamayang titiang, kahyangan tiga punika satmaka tali. Aduh, pian. Manapa nyakit kateka. Mangda prasida raris negul manah panjake sinareng sami. Maring jero Raris selanturnyane ring suang-suang puri patut nangun sane mawasta sanggah. Sanggah kamulan. ring jeroné suang-suang. Sanggah kemulan punika wantah morong tiga genah ngastawa linggih Ida Hyang.